Hnub no peb tuaj mus yuav lub tsheb na, yuav lub tsheb no rau tus tub na. Mas yog ntsuas nyiab los tsis yog yom, tej tsis yog yom. Mas ntsuas nyiab xwb. Tuaj yuav tsheb, hnub no tuaj yuav lub tsheb rau tus tub na, tsis muaj tsheb mus thauj nplej roob ces tuaj yuav lub tsheb na. Đó. Được thì ok luôn, không được thì Được không? 13 năm. 13 năm mới được. Đấy là bớt cho 500 rồi đấy. Con này là 14. Ủa, cái gì bây giờ cái bảo là con này 13 năm cơ mà. 13 năm thôi mà còn nhá. Con kia là 10, con này 14 này. Con này là 14 năm, bớt cho là còn 10. Chịu, chịu, chịu. 14 đấy. Thế thì chịu thua rồi. Hnub no yuav tsheb na, yuav lub tsheb no rau tus tub no na, yuav lub tsheb coj mus thauj nplej na. Muaj lub cov tsheb qis xwb ces mus tsis tau pem roob na. Nyob hauv kaub, nyob hauv kaub. Lub no yog 14 triệu na, 14 triệu nyab laj no na. Cov nej hu li cas, 14 lab npaum. Tsis peb, thaum twg peb yuav tau mam li thaij dua na, yuav mus ib qho ntaub ntawv tso na. Leej twg yuav tsheb tuaj yuav, yuav lub tsev no muaj ntau lub tsheb txhua tsav txhua yam tsheb li ntawd. Yog tsheb zoo nkauj kawg, yog nej leej twg muaj nyiaj tuaj yuav lub no na. Tsis muaj nyiaj thiab ces los yuav lub dab dab tuag no xwb. Lub no los yog zoo kawg nkaus nyob hauv yus lub neej ntawd na. Peb tuaj peb leeg tuaj yuav tsheb rau tus tub. Peb ntau kawg. Anh ơi, tí lát cho vào cái bảo hiểm máy nữa nhá. Chứng minh thế ntawd tsheb nws kuj zoo yam a. Không làm trên này chứ. Giấy tờ. Thế không cần hộ khẩu đi à? Để làm vào hộ khẩu với con nữa. Thế thì làm vào cái giấy phép đi. Thì là cái giấy phép lái xe đi. Không làm được thì làm vào cái giấy phép cái này. Cái số, à quên, cái chứng minh thư này của anh này lại ở Mường Ảng. Peb rov qab los lab lub tsheb na. Yuav tau caij tiag tiag. Yuav lub tsheb tshiab tshiab no na, tsis muaj nyiaj tes los yuav caij lub dab dab tuag no tso, lwm hnub peb muaj nyiaj peb mam yuav lub zoo zog no na. Lub no xwb los yeej siv tswv yim ntev ntev los lawm mam li yuav tau na. Kuv mas yog tab thab muaj qhov niag nplej thab mus kuv tsis yuav. Koj nplej tsuas tau muaj muag mas yom. Wb yuav 14 caum tes rov muag kiag 10 caum, ua 10 caum lawv twb yuav thiab, 8 caum kiag xwb cas lawv tsis yuav. Los yuav mas, kom 35 puas na. Kim dhau thiab. Nyiam lam yuav, caij no thau nplej tej. Nyob tom kab huam. Koj nyob twg tuaj? Nyob tas tom yam. Tuaj mus yuav tsi? Yog niag kiag tsum tsis nyob yawg, tshuav yawg hab mus pem lawv tsaus no niag tsum.